Kan zapi te i ruah ṭi awk le thazaang lak ṭi awk i kai thimmi Baibal caang Johan Thawngṭha dal 15 caang 14 in caang 15 tiang. Johan Thawngṭha dal 15 caang 14 in caang 15 tiang. Kan fialmi hna nan tuah ahcun nannih cu ka hawile nan si. Nannih cu sinum kan ti, kan ti ti hna lo. Zeicahtiah sinum nih cun a bawipa a tuahmi kha a hngal lo. Sihmanhsehlaw ka pa sinin ka theihmi vialte kha kan chimh dih hna caah ka hawile ti tu ah kan ti cang hna. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Korin cakuat pahnihnak dal nga cang 16, 17, 18, 19 kan rel tikah mi zeihmanh i Khrih he an i pehtlaih tikah mithar a si, a nunning hlun a lo i nunning thar ai thok cang timi Baibal caang khan si. Cucun kha remnak a tuahtu Bawi Jesuh Khrih thawngin Pathian he rem kan sinak kong kha hun peh i Cu Baibal caang nih a hun chim chihmi cu Pathian nih minung kha a hawi ah a ser cang caah mi vialte zong nih mi vialte caah hawi sernak rian kha khinh kan si. Pathian hawi si ding hi timhpiak ciami kan si i cu tinhmi rian chung i nun khawh kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak tuahmi a si i kannih a dawtmi a fale vialte zumtu hna zong kha zultu hna zong kha cu chungah cun um a kan fial ve mi a si ti kha hmasa bik ah hun chim ka duh. Vawleicung ah hawikom nei lomi zong tampi an um i hi mi vanchia ngai an si tiah ka ruah. Hawikom ngeih khawh hi a sunglawi tukmi a si. Phungthluk ah an chim tawnmi cu hawikom ṭha cu sui le ngun an si timi hi a dik tukmi, a hmaan tukmi a si. Sunday school kan kai lio ah tuanbia pakhat an kan chimmi te ka hun langhter hmanh lai. Voikhat ah ti si, Lian Lian timi le Pa Bik timi hi an um le an khuapawng tiva hin ṭhal caan ah ngasiau an kal ti si. Annih hi tleirawl kum 12 in kum 14 karlak ngakchia tleirawl tlangval ciahmah mi cuahmah mi khan si i ṭhal caan a si caah tiva kal cu a nuam ngai in an thei i Cuticun sio cu an thla cuahmah i sio an thlak cuahmah lioah an pawng i ummi tupi nganpi chungin vompi hung chuak ciammam le vompi cu nih cun tiva rek cu a van hrawn thluahmah khan van hmuh. An pahnih an lau tuk hringhran i an sio khan an chiahtak an tli. An tli i an zaam i cu lio ah cun Pa Bik kha a pawng i thingkung ah khan a borh ngaimi khan rianrang ah kai colh ai thup manh. Asinain Lian Lian kha a van dawh ceu deuh vak i thingkung kai manh lo. E, thingkung hram ah khan ai thihter i a it. Cu le cangka cu vompi nih kha van phak hnawh le vompi nih cun ka seh lai ti phun cun a van nam. E, asinain zeihmanh a cawl lomi pa ngakchia kha si caah khan a hnim le a zeizong kip kha hnimh mah khan a thaw kha i ti te chuah lo te khan um le a hnar hna kha hnim a ka hna hnim a biang hna hnim a hnokhaw hna kha hnim le cu hnu ahcun a thi rua tiah a ruah i vompi nih khan a kaltak ti si le a kaltak dih hnu khan thingkung cung i ummi pa bik kha thir lengmang in thingkung cun hong ṭum. Lian Lian zong cu ther lengmang in um ve. Cu ahcun Pa Bik nih bia halmi cu ka duah. Lian Lian, vompi nih khan na na khuahram ah khan bia an ruahmi lo ngai zei tha an chimh tiah a ti. Cu i Lian Lian nih cun ai ruat le duhsa tein a lehmi cu vompi nih bia ka ruah takmi pakhat te um. Herh bik lio caan ah zamtak thai a hmangmi hawikom cu viral ring ti kha a ka chimh tami si tiah a ti ti si cucu Sunday school kan kai lio ah kan siate siamah te nih hawikom cung i zumh awk tlak si herhnak kong ah an rak kan chimh balmi tuanbia si i Yusuf tuanbia maw nih lak maw zeidah si ti kha cu kan thei lo i a min hna kha cu vai chinchiah fawinak ah tiah Lian Lian le Pa Bik tiah khan keimah nih ka vun remh le si. Le kan Bawipa Jesuh Khrih nih Johan dal 15 caang 33 ah a kan chimhmi cu mi nih a hawile caah dawtnak ngan bik a ngeih khawhmi cu an ca i a nunnak pek hi a si tiah Bawi Jesuh Khrih nih a chim i a chimh hna i cucu amah bak nih a tuahmi cu a si. Pathian nih minung a kan pehtlaih ning hi tlawmpal tein kan van zoh hmanh lai. A nungmi Pathian a si lo i Pathian dang kan ti hna lai cu Baal Pathian ti bantuk Asherah Pathian kan ti bantuk pawl Greek mi pawl nih an biakmi Zeus pathian ti bantuk pawl hi pathian hna tuanbia kan zoh tikah hin hrokual ngai in an um mi minung nih kan ṭih hna seh tiin raithawi in tlonh a haumi pathian phun deuh hi a tam deuh cun si raltuk zong a hmangmi hna khan si i hrokualnak le rumra ngei ngai in pathian dang pawl umtuning ziaza cu a si. Cu lio ah nangmah le keimah nih kan biakmi a nungmi Pathian cu hrokual ngai le rumrua ngei ngai in Pathian nih minung he a kan pehtlai lo. Lungthin chungah bia a kan ruahtu kan Pathian a si i Abraham kha bia ruah ko, a hawi ah a ser ko. Abraham lebang cu a zumhnak cu dinnak in a cohlan piak te Rom ngan pali a hme pathum hna ah khan kan rel khawh. Amah muisam lo in a sermi minung hi a dawt tuk hna caah Adam le Evi kha Eden dum chungah lam a lenpi hna i bia a ruahmi hna an si. Cuticun Pathian nih minung he a kan pehtlaih ning a si. I Biakam Hlun chungah hin miphun dang hna nih an biakmi Pathian hro a kual tukmi ti bantuk a si ruangah hin Pathian min hmanh nih an chim ngam sisai lo i Pathian min hi 70 hrawng an nei i Sihmanhsehlaw cu chung lila zongah cun Salm 89 caang 20 le caang riatnak ti bantuk Jeremiah ngan pathum a hme pali le a hme 19 chung te hna kan zoh tikah Pathian cu hringtu pa dirhmun bantukin a kan pehtlaihtu a sinak zong kha hun rel khawh le hun hngalh khawh a si. Asinain an mit in rak hmu kho maw ti an mit in hmu kho lo. An kut in tawng kho maw ti an tawng kho lo. Asinain an zumhnak hi hmual a rak ngei taktak ko. Nangmah le keimah lebang hi cu atu ah Baibal rel awk kan nei. Baibal caan Pathian kan pehtlaih khawh, Thiang Thlarau kan pehtlaih khawh, Bawi Jesuh Khrih kan pehtlaih khawh. Khrihfabu tuanbia vialte kan pehtlaih khawh. Zumtu hna nun zong kan theih khawh. Zarhfatin zong hi ai pummi atu lio tu ahcun online kan i pum le mi vialte cu kan i tong kho lo nain kan i pum peng. Pathian kong kan chim peng. Asinain hlan lio pipu hna kha kanmah bantuk in Baibal rel awk an nei lo. Atu le tu ai pummi zong an si lo. Asinain an zumhnak Pathian hawikomhnak an rak neihmi kha a rak thuk tuk i a rak fek tuk ti kha fiangmi a si. Pathian nih vanmi a hman chel hna, siangpahrang a hmal chel hna, biaceihtu, profet, tlangbawi ti bantuk hruaitu hna sinin miphun kha a rak pehtlaih hna, bia a rak ruah tawn hna. Israel miphun kha ral zong a tukpi tawn hna, teinak zong a pek hna. Phun tam tuk in chimhhrinnak le cawnpiaknak kha a pek hna. Nawlbia pahra zong hi a pek hna i a herh ahcun an fimnak ding si ahcun sal zong ah a canter ko hna. Asinain zeitik hmanh ah a hlaw thai bal hna lo. Mi vialte khamtu dawtnak Pathian, dingthlu lairel Pathian a sinak kha a thimi rian a khinhmi Israel miphun cu a cawnpiak hna i rian a fial hna, rian a khinh hna cu lawng si loin a ṭuanpi fawn hna. Hebrew ngan pakhat a hme pakhat in pahnih kan rel tikah Pathian nih minung kha a phunphun in a pehtlaih hna i Hebrew caṭialtu pa nih cun a donghnak ah cun timi biafang a hman. A donghnak ah cun a fapa in minung he a kan pehtlaih a ti. Pathian nih minung cu a fapa Jesuh Khrih in a kan pehtlaih i remnak a vai Jesuh Khrih kha a serter. Jesuh nih nunnak pek in Pathian he kan i rem khawhnak ding caah vailamtahnak in hlei a kan donhpiak. Hi vawleicung caan tawite um chungah zultu 12 ai thim hna i mi zapi a cawnpiaknak hna ah aa kalpi hna, training phunphun a pek hna. An zulh lio ah hin zultu sinak taktak hi an pemh kho cio lo. Dr. Siang Zi le Pastor Benaku nih hin an uar ngaimi bia cu zumtu in zultu sinak ti tu le tu in kan chim. Bawi Jesuh Khrih naih tein kum thum chung a zultu hna nih khan zultu sinak taktak hi fawi le bai an rak pemh kho ve hrimhrim lo. Zultu taktak si cu a rak har tuk tinak a si. Zei ruangah te cun an rak i ruah chihmi thil nih a rak phenh tuk ve hna. An rak i ruah chihmi cu Messiah ra lai, pennak a pek lai, Rom pawl le kan ketang kan chiah hna lai, kan nan cikcik ve hna lai ti lawng kha an rak i ruah chihmi si tikah Jesuh Khrih a rat ning le phun dang tein si fawn ṭung le cu nih cun a rak dawt ngaingai hna. Bawi Jesuh Khrih le zultu 12 an nunning kan zoh tikah hin atu lio hawikom kan i pehtlaih ning he cu ai lo lo. Atu ah Sia Phun Lian Cung le Sia Tluang Thang Bik te hna, Kawi Tawk te hna, Siama Parku te, Sia Tling te pawl kan i komh ning bantukin nang zeitin na ruah ti bantuk khi Bawi Jesuh Khrih a ti bal hna lo. An nih an i pehtlaih ning hi saya tabeh ka ti lai maw, saya zultu ka ti lai maw, saya nu zultu kawl holh le hlan nih ka duh tuk lo nain lungfiannak cu tabeh ti ah hin tabeh ti ah a fiang ngai ve le mu. Saya le hnuzultu tabeh dirhmun in a hmantlak hi a tam deuh cu a cuang. Le a cuan ning zong hi thuk deuh vak te kan van zoh ṭi hmanh hna lai. Zei ruang dah a si hnga? Tlawmpal in kan hun zoh hmanh lai mu pakhatnak ah mizaw damternak khuachia ṭhawlpiaknak hna khan an mithmuh bak te ah a tuahpiak ko hna. Rawl an ei ṭi, an it ṭi, khuallam an kal ṭi. Rili cungah a ke in an sinah a rat tikah a zultu hna nih an hngal lo i muthla an rel. Cu lio ah an ṭih tuk. Cu lio Jesuh Khrih nih ka ṭih hlah u, keimah pei ka si cu tiah a chimh hna. Mithi a thawhter khan a thli thup tein mithi va thawhter lo. An mit hmuh bak te ah a thawhter ko. Cucun muihmai ai thlennak, Bawi Jesuh Khrih muihmai ai thlennak zongah khan a zultu pathum hna mithmuh te bak ah ai thleng ko. Tlang cungah kaipi ko hna. Mi thong nga rawl a pek lio hna le bang ahcun a zultu 12 kha sabuai ṭhu bantukin a hman hna te ko sila rawl phawtu an si. Rian an ṭuanṭi. Vancung pennak asiloah biatak a sinak kha bianabia phuntling in a chimh hna, tuahsernak in siseh a chimh cawnpiak hna. A thih lainak, a temtuarnak ding zong kha nganh ta lo in a chimh ṭhiamṭhiam hna i a thawhṭhannak lai ding zong kha a chimh hna. Cun a thawhṭhan hnu zongah an sinah ni 40 a um rih, caan a hmang rih. Cun rian a rak khinhmi hna kha a nolhpiak ṭhan hna. Bawmtu Thiang Thlarau kha a thlahpiak hna. An sinin a thuhmi zeihmanh a um lonak a langh khunnak cu Bawi Jesuh a thawhṭhan hnu i khuazakip ah thawngṭha tehte an hun sinak ah hin a lang. Pathian pennak Khrih chungin an tincomi kha fiangte le ralṭha tein tehte an khaan ngam. Jesuh Khrih nih keimah nakin a ngan deuhmi rian nan ṭuan khawh lai a timi kha hi a zultu a hawile rual hna le zumtu hna nih vawleicung khupthal an leh dik cekcek ko. Lamkaltu a ngan 17 a hme paruk nan rel dih ahcun they turn the world upside down timi vawlei hi an lehthal dih timi kha kan hmuh. Khrih nih a rak fialmi hna rian an ṭuannak ruangah annih cu a hawile an sinak kha biakam thar nih tehte a khaanmi cu si. Kan fialmi hna rian nan tuah si ahcun ka hawile nan si lai ti. Pathian nih a fialmi rian chungah Jesuh a um. Cu rian chungah cun a hawile ai kalpi hna caah phundang kan chim si ahcun Jesuh Khrih kha an hawi dirhmun in ai phuan khawhnak zong kha si. Sin um an si lonak kha a chim khawh. Zeicaah Jesuh nih a rat hnawhmi rian kha an dihlak in an ṭuanmi si. Pathian nih khinhmi rian kha Bawi Jesuh he a zultu hna hmunkhat te an ṭuanṭi caah kenret um ti lo, thuhmi um ti lo. Cucu amaru si. Kan fialmi hna rian nan tuah ahcun a ti. A pa nih a fialmi rian, a pa le amah pumkhat an sinak, cu vancung pennak dawtnak khamhnak thawngṭha phuannak rian chungah an um ruangah hawi dirhmun ah an phak khawhnak cu si. Cungtang pehtlaihnak a um ti lo tinak a si. Atu ahcun sinum kan ti ti hna lo, ṭabeh nan si lo a ti. Zei vialte kha hmuhsak dih nan si cang. Ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a chimhmi hna le a nunpimi hna cu si. Cucu thi tiang zumh awk tlak in an i nunpi i nangmah le keimah zong cu hna hi an theipar kan si. Cucaah Tertullian timi church father pa nih rak chimmi cu martar hna thisen cu Khrihfabu thlaici a si tiah a rak timi hi a ngaingai a hmaan tukmi a dik tukmi a si. Nangmah le keimah hi martar hna thisen thawngin zumtu kan si khawhnak a si. Bawi Jesuh nih mi vialte a kan pehtlaih ning kan hun zoh rih hmanh lai. Atu ka chimmi kha cu a zultu hna nih pehtlaih ning le rian an khinh ning si. Mi vialte a kan pehtlaih ning cu zeitluk in dah a rak thuh rih ti ahcun a hme bik cung i na tuahmi kha ka cungah na tuah a si tiah Matthai dal 20 le dal nga cang 40 chungah a kan cawnpiak i amah nih cu a hme bik sinak i laknak in mi vialte a kan pehtlaih. Bawi Jesuh Khrih hi a niam bik a rat caah tlak hleinak ding a nei lo. Mi vialte hi a ṭanglung chungah a kan tlumter dih. Reverend Dr. Billy Graham nih phung a chimmi hi zan fatin hi ka ngai lengmang i zingka zong hi panga in cu kai ṭhang cang le a tlawm bik voi khat tal cu ka ngaih ṭhiamṭhiam i classic sermon timi chungah a chimmi pakhat cu Jesuh cu misual mi, mizaw mi, mihar mi hna he an i si bal lo ee ti. Phungbia cawnpiaktu saza pawl te tu he tu hin an i si i a cawnpiak hna ti hi a hun chimmi um cucu ruah awk tlak ngaingai si. Misual, miphar, lohlawtmi hna hmanh nih an fuh panh ngammi kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih kan sibawi ngan zong a si i kan Pathian zong a si i cucu nangmah le keimah ca kan hawikom ṭha bik zong a si. Jesuh cu kan hawi ṭha bik a sinak bia kan i ruah khawhnak cu Baibal relnak le thlacamnak in a si kha kan philh hna lai lo. Baibal kan relnak in thla kan camnak in Jesuh kan kan naih te ah a um i bia kan ruah khawh ti kha sullam nei tein kan hman awk in ka van duh ngaingai. Theologian minthang ngaimi Calvert an timi hi bia an rak ani cauk tam tuk a ṭial tikah hin Pathian kong a ṭial khawh tuk lawmam tikah in an khuaruahhar i hi zat remruam ca na ṭial khawhmi khuaruahhar a si. Pu Calvert biatlang tlang khat in na zumhnak he phuang ti si lo zeitla na ṭial hnga ti an hal. Cu a rak lehmi hna cu Sunday school kan sak lengmang mi Jesuh a ka dawt ka hngal Bible ca chungah aa ṭial ngakchia zong kha aa dawt hna Jesuh zaang a fah caah keimah a ka dawt keimah a ka dawt keimah a ka dawt timi Bible caan ka hngalh timi hla kha kha bia kha Khalbat nih chimmi si ko. Bible ca in kan hngalh. Bible ca kan relnak in kan pawngte a ummi kan hawiṭa Jesuh Khrih he bia kan i ruah khawhnak hi kan theology a thuk bik a rak si ko tiah a ti. Atu lio ah hin kan um har in kan li leng sual ma? Atu lio hin kan ni kan ning a ṭi i kan boruak pi ruangah hin kan ṭih tuk sual ma? Hi hla te hi ziah kan i sak peng ve ko hna lo. Jesuh nih a ka dawt ka hngalh Bible ca chungah ai ṭial. Bawi Jesuh nih cun vompi a rat tikah thingkung cungah a kan a kan kai tak bal lai lo, a kan zap tak bal lai lo, kan pawng te ah a um ko ti hi kan philh hna lai lo. Kan siangbawi te hmang in Laitlang ah Khrih ceunak khamnak le damnak thawngṭha cu kan sinah a phan i nihin ahcun Jesuh Khrih nih ka hawile tiah rian a kan fial duhmi miphun ah Thiang Thlarau nih a kan sersiam cang. Zei bantuk dirhmun, hmunhma le sining kan phak zongah Bawi Khrih nih a umpi lungthin a cheuhmi Thiang Thlarau nih bia a khiahpimi miphun kan simi hi kan thluachuah ngan bik pakhat a si ko tiah ka ruah. Hawikom ṭha hna an tuanbia te hi hi zawn te ah hin von tenh ta ka van duh. Vawleicung ralpi pahnih lio ah khan tiah an kan chimh chinmi te Benjamin le a hawipa kong chim ka duh. Benjamin hi hawi ṭha ngai a nei ve i an pahnih ning tein kha lio caan ah cozah nih a fial hna bantukin ral tuk ah an i thawh ve. Ral an tu. Cu hmanh ah cun ral lak hmanh ah khan hmaisuang bik i a kalmi phu ah an i tel. Ral he cun ni kap le ni tu cuahmah le cu lio ah cun an ral an ral lei khan ṭhawng tuk ve i Benjamin timi pa hi fak tuk in ai hliam. A hawipa le ralkap dang nih hnu ah an tolh tak. A cheu cu an hmaika an thi cuahmah. Cu tikah Benjamin kha hawipa nih a hmuh tikah a ruat kho ti lo. Va zuan hnawh le va dawh le an sinah va lak kha ai tim. Ka va puak lai ti. Cu lio ah a ralbawi zong nih a thlauh, a hawile vialte zong nih an thlauh. Hi tluk i kuan a zuang cuahmah mi ah cun ma na kal lai, na hrut tuk, nangmah lehlam na thi lai lo ma, kal bak hlah tiah an thlauh. Asinain Benjamin hawipa nih a ruat kho lo. Harnak, ṭihnak, thihnak, kuan a kal cuahmahmi chungah a va lawn i ther lengmang phang lengmang tein a hawipa Benjamin hma a pu cuahmah a thi cuahmahmi sinah a va phan. Benjamin cu a thaw te lawng rak tang. Cu lio te ah hmaipan tein Benjamin nih bia a rak lehmi cu ka kawi na rak ka zuan hnawh ko lai ti pei ka hngalh cu timi bia te a chim ta i cu bia a chim hnu ahcun a kut cung te ah hnangam te le dai tein a nunnak a liam. Mirh bu tein a thi. A hawipa nih ka rak kal lo dengmang, rak kal hlah ning law hi bia hi ka thei hnga lo a ti. Ka kalmi sullam a nei tuk a ti. Kan Bible tuanbia chungah hin David le Jonathan tuanbia kha nan theih dihmi si. Hawikom ṭha taktak an si. Samuel pakhatnak a ngan 18 hleikua kan rel ahcun David le Jonathan an i dawtnak kha kan hmuh. Jonathan cu tawinak kan chim si ahcun Saul siangpahrang pa i a fapa a si. Saul siangpahrang pa a thih tikah a tar tikah Jonathan cu siangpahrang a cang te dingmi kha si. Asinain David cu chiti thuhmi a si caah siangpahrang si ding a si i Saul nih a rem lo. David a nun chung paoh cu Jonathan nih pennak a uk kho lai lo ti a phan caah zeitluk in dah David hi harnak ka pek lai ka thah lai ti kha ai tim. Asinain Jonathan nih David a dawtnak, David nih Jonathan a dawtnak cu an nunnak tluk in an i daw ti kha Baibal ca nih a kan chimh. Saul siangpahrang pa nih David thah a timhnak ai timhtuahnak kha Jonathan nih a hngalh. Cucaah a hawipa a dawt tukmi hawipa David thi lai sian lo caah David kha a chimh, zam a zamter, a luatter. Phundang kan chim si ahcun tuchan holh kan i lak si ahcun atu lio an hmanmi holh kan i lak si ahcun Saul siangpahrang pa ca a fapa dawt Jonathan cu dalan a si. Zeicaah? David himnak a tuahtu a si. A donghnak ah David nih luatnak a hmu, nunnak pek tiangin Jonathan nih a dawt ti kha kan Baibal ca kan hmuh. Kan Bawipa Jesuh Khrih caah zultu 12 kha a hawile taktak an si ko. Asinain Judah Iskariot belte kha Jesuh caah hawikom ṭha a rak si kho thai lo. Pathian fialmi rian Bawi Jesuh nih a kalpimi ah aa ṭom kho lomi a si a nunnak a donghnak ah hawikom ṭha dirhmun in titsa neimi ah a hmang kho lo i mirawi phiartu pa ai chuah ti cu nan hngalh dihmi a si. Kannih Chin miphun hi Bawi Khrih nih a kan a hawi ah a kan sernak thawngin pakhat le pakhat kan i zuan hnawh hna, kan sining kan i hrawm kho hna. Vompi nih a kan hnamh cuahmah lio ah aa zamtakmi kan si hna lai lo. Benjamin bia bang ka hawi, ka kawi, na rak ka zuan hnawh hrim ko lai ti pei ka hngalh cu timi zumh-awk tlak sinak chungah a ummi kan si hna hi kan i philh hna lai lo. Bawipa Jesuh Khrih cu kan hawi ṭha bik dirhmun in aa ngeihmi kan si caah kan innpa miphun hawi hmanh nih an kan zuanhnawh kan sining an i hrawm. Pathian khinhmi rian sunglawi cu Khrih he kan ṭuanṭi hna lai. Khrih nih kannih cu ka hawile tiah kan au ve sawh seh ti hi van chim ka duhmi a si. Kanmah nih Jesuh Khrih cu kan hawi ṭha bik in kan i bochan bantukin Jesuh Khrih zong nih nang cu ka hawi ṭha bik na si. Chin miphun cu ka hawi ṭha bik nan si. Laimi Khrihfa vialte hi ka hawi ṭha bik nan si tiah kan ti ve seh. Kan fialmi hna nan tuah ahcun nannih cu ka hawile nan si. Nannih cu sinum kan ti ti hna lo, zeicahtiah sinum nih cun a bawipa a tuahmi kha a hngal lo. Sihmanhsehlaw ka pa sinin ka theihmi vialte kha kan chimh dih hna caah ka hawile ti tu ah kan ti cang hna. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Nihin kan hmuhmi zing thawhlawm thawhlawm cu CACC Bible ca le rianṭuannak ah a kal te ding a si. A thawhtu vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Lai Bible thiang, Bible ca cawk dingin um khawh zungzal nakhnga an tawlrelnak zongah thlacamnak in thazaang kan chuah hna lai i a kan ṭhihruaitu CACC zong Bawipa nih chiti a thuhmi si bantukin a hman chin lengmang nakhnga thlacam rih hna usih ti zong kha van thanh kan duh. A kan pumpitu nan dihlak cungah kan lung ai lawm i Bawipa Pathian nih thluachuah vanluhnak in pe ko hna seh. Kan dihlak kan dir lai thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak kan caan kan donghter hna lai. Kan petu Pathian, a Fa Jesuh le. Bawipa Pathian he thukpin hawikomhnak a nei i thlaza a camṭi thawngṭha bia i hrawmmi kannih kan dihlak cungah hin kan Pa kan Pathian a dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak Thiang Thlarau hawikomhnak cu atun zungzal tiang dong lo hmun camcin ko seh. Amen. Amen. Bawipa nih thluachuahnak, damnak, daihnak, himnak in pe ko hna seh. Shalom.